Aziz dostlar, bugün men kene de aşhanede bulunam ve yazda, men isteyim size aytmaq, yazda kerek pek çoq meyvalar ve sebzeler aşamaq. Ve bugün men sizge körseterim, nasıl yapmağa pite hapıstadan. Onıñ içün kerek özü hapısta, taraq ot, sarım soğan, eki dane yımırta, eki dane qaşıq mayonez, tuz, acı biber ve soda. Başlaymız! Birinciden alamız hapustanı, bölemiz eki parçaya ve doğraymız. Doğraymız tarağotnı. Kesemiz soğanı. Aziz dostlar, mana bizim qapustamız. Şimdi men onı yarım qaşıq içine tuz sepecem. Qıramız yımırtalarımıznı. Endi qoyamız soda. Acı biber, soğan, tarahot ve mayonez. Yahşı etip qarıştıramız. Biz un aldıq köz qararınen. Ölen bizim hamur kibi ola. Mana, aziz dostlar, bizim hamurımız azır. Köresiñiz nasıl? Ve şimdi biz onı pişirecemiz tavada. Alamız biz bizim hamurımıznı ve qoyamız tavağa ve ablen Yaydıramız. Yaydıramız. İncecik etip tavanen bir. Mana, aziz dostlar, bizim pitemiz azır. Bu pek nazik oldı. Ve dülber ve eñ esası pek lezetli ve ve faydalı. Ve şimdi biz onı keserik. Şimdi biz baqarıq içini. Baqıñız, o pek nazik oldı. Pek qoquy yahşı ve şimdi men onıñ tadını baqarım. Mmm, nasıl lezetli! Aş tatlı olsun! Körüşkence!